Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Kandang PHB. Dan terima kasih kepada teman-teman yang sudah mengklik video ini. Semoga diberikan kelancaran rezekinya dan apapun yang diinginkan dapat tercapai, amin. Nah, dalam video kali ini aku ingin cara berbagi tips bagaimana mengobati ayam yang lagi sakit seperti ini. Ini ayamku kena snot kemarin. Nah, lihat mukanya. Ini agak lesu dan berak, kapur sama hijau. Nah, ini tandanya hijau. Ini sebenarnya kemarin saya nggak bikin video karena lupa. Ini alhamdulillah sekarang mulai membaik. Kemarin sangat parah, ngorok juga, mukanya bengkak sekali. Dan alhamdulillah sekarang sudah bisa mendingan dan mau makan. Nah, ini hasil dia makan. Bagaimana tipsnya? Tonton terus video ini sampai selesai dan jangan lupa lagi subscribe, like maupun komennya juga. Gejala awalnya kemarin karena mungkin perubahan cuaca tiba-tiba, yang waktu mulainya panas sekali dan tiba-tiba kemarin hujan lebat. Gak taunya saya cek di kandang ayam ini gak ada aktivitas sama sekali, malah diam saja dan ngorok. Gak taunya saya cek dan mukanya sangat bengkak sekali. Ini mungkin diakibatkan juga sama bakteri, kandang kurang bersih. Nah, mungkin itu disebabkan jadi timbul penyakit ini. Oke, bagaimana tipsnya? Saya menggunakan bahan ini teman-teman. Nah, ini aku belinya di online. Nah, namanya Super Pet 3. Kalian cari aja di toko online yang oranye itu. Ini 3 bahan ini kalian jadikan satu. Kalau 2 ini isinya bubuk, cuma sudah aku masukin ke botol ini. Aku campurin ketiganya. Nah, ini juga bubuk, gabung jadi satu. Ini cara penggunaannya, kalian harus menggunakan suntik. Ini hasil aku sore tadi nyuntiknya. Ini ada bekasnya. Kalian suntikkan ke bagian dada ayam, jangan di temboknya ya teman-teman, di bawahnya, di samping, di pahanya sore hari. Takarannya aku tadi menggunakan 0,5 mili. Ini sudah 2 kali suntik teman-teman ayamnya. Alhamdulillah sudah mau bergerak. Kemarin hanya diam saja. Nah, alhamdulillah sekarang ini sudah mulai bergerak, aktif. Nah, kemarin banyak sekali lendir-lendir di tenggorokannya, tapi kalian harus buangin dulu juga lendir-lendirnya dengan bulu ayam. Nah, kalian korok juga, dan itu juga aku ditambah dengan obat Duxipet. Nah, Duxipet untuk tenggorokan ayam aku luluhkan, nah biar mengurangi lendir-lendirnya. Alhamdulillah sekarang sudah mulai aktif. Ini kita coba ya teman-teman, kasih pur di sini. Nah, lihat mau makan. Alhamdulillah sudah mulai agak mendingan teman-teman. Ini belinya harganya 100.000 di luar ongkir ya teman-teman. Alhamdulillah ini persediaanku, untung masih ada. Padahal ini sudah hampir 1 tahun aku nggak kepake. Nah, expirednya tanggal 2024. Lama, 1 tahun lebih sudah ini aku nggak pakai karena ada pancaroba mungkin. Jadi perubahan cuaca, banyak sekali ayam yang lagi sakit snot kebanyakan. Ini
obat ini sangat berguna sekali, mengobati biar kapur, snot, sama ngorok juga, ende. Sangat banyak lah manfaatnya ini untuk mengobati ayam sakit. Kalau nggak kepakai, kalian taruh aja di mesin pendingin ya teman-teman, biar awet. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton video ini. Semoga ternakan kita diberikan kesehatan selalu dan orangnya juga yang utama. Salam satu hobi, jumpa lagi di konten berikutnya.